Gaj habode jeinei gajo ugurettun juri purinei poran arelo Moron Sharma nange din mojuri guriye ikko hamalai. Ghotonan ghodilo Agartala GB Pirili salor hai hure. Udupa jeye hoyek din dhori Moron Sharma sutto aro hoyekjon hamalai milinei GB Pirili salo hai hure gaj habanar hamot din mojuri gottak. Emon somoy gaccho habibatte doriyan bani gaccho uguri udegoi Moron Sharma. Jere gaj habibatte Moron Sharma gajot udegoi a gaccho habibatte jeinei doriyan sumutto bijidi jeinei tole poregi. Tar loge je hamalagune elak, tare duri sele hon matbul nei. Logot togot GB Pirili salot nejan tare. Jere ta gorbogunore hobor di oi a indi serious onai. GB Pirili salor sabiri habillu porikki gurinei hoi tar madat, bugot, adot tengot bojoman guri duk peye guri. Hakkon jere bej duk panai tar moron oi. Ta goro gorbogunottun udopa jeye sei Moron Sharmar sagin olode Koyerpur bamot. Ikkunu tar gorbogunor dabi olode je tigedar bur loge tara ham gottak, hittei te safety guri ham no gorai, jate se tigedar bui hono ekkan bebosta guri de goror girojor. Ei hoboronalot gonatte obatte bege somar bodi follow guri thago Jum Sodok Times loge. Patturu turu. আমাদের এখানে সম্ভবত এই মরণ শর্মা নামে পেশেন্ট এসছে, কিছুক্ষণ আগেই এসছে, আনুমানিক 11টার দিকেই উনি এসছেন। তো আমরা যতটুকু খবর পেলাম হিস্ট্রি দিয়ে, যে উনি হয়তো বা গাছ থেকে কোথাও গাছ কাটতে গিয়ে ওখান থেকে হয়তো বা পড়ে গেছিলেন, এটাই আমরা আপাতত হিস্ট্রি পেয়েছি। তো রুগীর অবস্থা এখন খুব আশঙ্কাজনক অবস্থাতেই আছে। ওনার মাথাতেও ইনজুরি আছে, ঘাড়েও ব্যথা আছে, বুকের মধ্যে তো আমরা যতটুকু দেখলাম ব্লিডিংও আছে বুকের মধ্যে, রক্ত জমা হয়েছে বুকের মধ্যে। আর একটা আপনার হাত পায়ে উনি ব্যথা পেয়েছেন, একটা হাড়ও ভাঙা আছে। তো এগুলি নিয়ে রুগীর অবস্থা বর্তমানে আশঙ্কাজনক। এখন আমরা চিকিৎসা করছি, সার্জারি ডিপার্টমেন্ট দেখেছে, সম্ভবত বুকে হয়তো বা চেস্ট টিউব দেওয়া হবে। আপাতত রুগীর অবস্থা খারাপ আছে, তো এখন আমরা চেষ্টা করছি, দেখা যাক। সকালে কটার সময় বাজিছে? 7টার সময়। তে কি কইয়া বাজিছে উনি? না, কইতাছে আমি কাজো যাই। সকালে যামু, আজ সকালে যাওয়ার কথা। তো সকালে আইয়া পড়ছে। কি কাজ করে? গাছ কাটে। আচ্ছা, তে আজকে কোন জায়গাতে গাছ কাটছে? আজকে জিবির কাছে। মানে কার আন্ডারে কাজ করতো? কার আন্ডারে আমি তো জানি না স্যার এটা। এই জিবিতে মানে গাছে উঠছে পরে? জিবিতে গাছ উঠছে পরে হাতের তো কোনো দড়ি গাছে ছুটতে গেছে গা, ছুটতে পড়ে গেছে।